yayingutshomi, yabo. Utshomi like nathi gqi ngaye sendipowustile uba okay ebona iinkwenkwe zabo ezinjalo, yabo. Qha ke mna bendingayihoyanga, yabo. And then ndambhalela kwi-inbox uba ayibootshomi bathini, yabo. Ebesithi hayi uyaqhela wena, yabo. Qha ke mna ke ebekhona lo omnye, yabo, and then ke ngoku mna ndazipowustela and then utshomi wazinxiba zamlingana, yabo. And then ndimbuza ke mna ke hayibo yintoni ngoku, yabo. Ebesithi hayibo kaloku iitshomi zakho zithi kanti uba nalaa powusti ibhekisa kum. Yabona msi ke mna ke hayi zinxibe ke uba ziyakulingana because mna andipowustanga nto ebhekisa kum. Last year ndagoduka ngodekhe, yabo. Qha ndava uba okay uMdlitha ubhizi, ndaqonda uba okay ndisemaXhoseni soze angabi bhizi because nam uba ibinguye bendizawuba Amen. bhizi. So you understand loo nto. Yabo. Ewe kaloku ndisemaXhoseni nenza uthini nam, Amen. yabo. Ulapha yena. But qha uMdlitha ndava okay uMdlitha ubhizi zezweyi, yabo, ukufaka isezweyi, yabo. And then ke ngoku ndava okay uMdlitha kuthiwa akasajoli nam qha oko ndabe ndimxelela mna ke hayibo ndithini ke, ndiyeke le nto ndiyenzayo ndize kuwe, leqa incanca asoze, Hayibo. yabo. And then ke ngoku asoze nangoku nje, hayibo. Kwasithi girls mos xa singafuni siyaxoka ngeento zethu zee-periods, yabo. Besiba hayibo iyaphela inyanga ukwi-periods wena. Ndithi hayi ndiyazi kaloku nam, yabo. Kwabikho ngxaki, hayi uMdlitha ebhizi ke ndihamba uba okay. Uzolalaja ungekabambi. Hayibo zebras khe nayiva Orlando kanto uba onto Ayaka noLema ngaphela base-France. Ndibuza kuni nonke because bekwi-argument mos apha rank loo nto Ayaka bephoste uBaby K, saa story asikhumbula mos Baby K. Bemphostile uba uBaby K ntoni. UBaby K then watsho uba laa nto itshiywe nguLiam, which is Ayaka bephoste uBaby K, wathi nguBaby K because uBaby K behlekile. Then now jikijiki kunye noLiam bazii-friends again because Ayaka bethe noLiam bazo-friends. Like what's your take kuloo nto? Not ufika athi uAyaka unengxaki noBaby K. Hayibo. Abanoqalelwa dude, abanoqalelwa within Like andinampendulo. Hayibo like usibonile like istory like Andikasiboni. awasiboni? Ndikuxelele. How come ungakasiboni istory besihlene so Ayaka noBaby K bethukana kooFacebook but ngabantu be-social? Kaloku ifowuni yam ibimoshakele so ndisandothenga ifowuni, so yeah. Amen. So wena what was going on kuwe between wena lo because I saw your video that was trending kwi-social. What was the problem? I mean, yenze ntoni video of you fighting? Ngoba laa nto like yayingutshomi, yabo. Utshomi like nathi gqi ngaye sendipowustile uba okay ebona iinkwenkwe zabo ezinjalo, yabo. Qha ke mna bendingayihoyanga, yabo. And then ndambhalela kwi-inbox uba ayibootshomi bathini, yabo. Ebesithi hayi uyaqhela wena, yabo. Qha ke mna ke ebekhona lo omnye, yabo. And then ke ngoku mna ndazipowustela and then utshomi wazinxiba zamlingana, yabo. And then ndimbuza ke mna ke hayibo yintoni ngoku, yabo. Ebesithi hayibo kaloku iitshomi zakho zithi kanti uba nalaa powusti ibhekisa kum. Yabona msi ke mna ke hayi zinxibe ke uba ziyakulingana because mna andipowustanga nto ebhekisa kuwe. Ebesithi hayi ziziitshomi zam. Ndabuza ke mna ke ziphi iitshomi zam, akandiphendula. Hayi tshomi maqhubeke epowusta. Hayi ke nam ndabe ndipowusta ke ndabe ndipowusta, yabo. And then ke ngoku kwafikela ixesha, ndake mna ke ndadikwa ke mna ke yile nto yakhe, yabo. Then ndake mna ke ubana okay into emayivele yenze uba masive sidibane qha because yandijika le nto yakho, yabo. And then ndaya ke mna ke kwabo ke, yabo. Xa ndifika akaphuma wabesithi akekho ntoni, yabo. Usisi wakhe naye wabesithi akekho but ukhona. Kwabikho ngxaki ndagoduka. Then ke ngoku zaya zilandelelana iintsuku, zaya zilandelelana. And then ke ngoku ndabe ndiyobhala i-last paper esikolweni, yabo. Ndaphuma qha kwangoku ndiphuma esikolweni ndiphume ngenye indlela, yabo, sabe sileqwa naprinsipali, yabo. Then ndabe ndibaleka ndiyiloo nto ke ndandingekho rayithi laa mini. Qha utshomi wabesesithi uba masidibane, yabo. Ndake mna ke uba
tshomi not namhlanje andikho right and ndandingekho right nyhani yabo ndathi not namhlanje how about ngomso yabo besithi tshomi hayi namhlanje uyaqhela no ndathi mna okay it's fine yabo sindandizazi ke mna kuba hayi anzulwa naye ndizamxelela uba anzulwa nawe namhlanje ngenye imini because andikho right nyhani ke ndabe ndiye kwibhesti yam ke ndathi gqi xa ndisithi hayibo utshomi nanku yabo wabe ndiphathele igquba laselwandle yabo pheka utshomi ke kwabe kuthetha iitshomi zakhe yabona ke mna ke makungathethi iitshomi zakhe makuthethe yena because nguye mos umntu oze kum yabo hayi ke nyhani utshomi akathetha ke and then ngokwabe zithi kanti iitshomi zakhe ubana yabo le nto iqalele phi ndabe ndibaxelele ke mna kuba hayi tshomi mababuze kwitshomi yabo because mna ebantu bendikwekwana naye ugel andiyazi yabo because ngutshomi okwekwe mna and nam bendingenomyeka ebehlekisa ngam sana kulaa nto yala intanethi yabo then wabesekangena kutshomi bana naye uve yabo uve ngeetshomi zam ndambuza ke mna ngeziphi iitshomi zam akayithethi uba zeziphi ezo tshomi zam yabo and then utshomi wandiqhwaba yabo ndamjonga like hayibo uqhwaba mna yabo hayi ke yabe seyiqala apho it's fine salwa yabo nangondilwayo like ndamyeka yabo then ethi like hayi mani andizulwa because andikho rayithi ndiphelelwe nangamandla bendileqwa noleqwa esikolweni yabo ndiphelelwe ngamandla nendahamba hayi utshomi waphinda wandilandela negquba lakhe ngoba ke mna ke hayi andizumyeka ndizawuzama ukulwa nangona ndingenamandla yabo into enjalo. Then ngoku ubusilwa naye ngoku like wafile zife lokubethile okanye wafile ngathi noba ngaleqe ngoku ungatsho uba hayi uyaxoka ngoba the last time ndiphilile kaloku ndandingaphilanga ongaphilanga the last time ndandityhafile so which means the last time wakubetha zange andibethe akandibethanga phaa qha ubone like ndawa yabo but nongondiphansi akandenzi into yabo undibambile qha ndamxelela uba sundibamba suka phezu kwam xa ungazundibethe yabo hayi ke nyani siphinde ke siphakame sithathise yabo qha ke ndabe ndinxibe izihlangu zesikolo azazi mosizihlangu zesikolo and laa ndawo yayikhona indawo imane epivement phaa ndakhubeka phaa yabo ndawo and then wabekhwele phezu kwam ndibambe kanje yabo so yayi ke so awuyazi uba why wayekweka or whatever wavele uzabona ipost uba boom hayibo uzithi ndatrenda ngoku qomba soze kalo njani bese ndiyaziwa ndabona phaa kulaa video yeni sitsalana ngenywele qona bo wanto ayiyo le nwele ikhona nenye zingaphi iividiyo zakusifuna kuzo there's two amen 2 year-videos so le yoqala ngubani oqala ngubani which is nguAyana ngubani Stacy ngubani Stake so le yesibini ngubani nguStacy nam ke ngoku again yima eyoqala nguPhumeza then iyophumeza le igqiba ibalisa ngoku le mhlawumbi ibalisa ngoku le yam ngoku le ngwini Stacy then likaPhumeza what happened why benisilo hayi kaloku yayingugelo wayefuna naye esikoleni esifuna naye esikoleni yabo naye wayemkwekwa ngenxa ye-O yabo wayengalwi nawe so le nto for sure iqalele kwinto zama-O so for sure nawe fighting because of your boyfriend kaloku asilwanga nomntu eyi-one apha yabo uPhumeza ulwe nomnye umntu nam ndalwa nomnye mna ndilwele into endingayaziyo but into ebendiyilwela mna yile yoba nditrene but still forth even though ungayazi uba nilwela ntoni still waqhubeka walwa ndithini ndibethwa phambi kwabantu ndimyeke kuvele wahamba jasoka awuyazi bosokubethela nto lo mntu sobuza uzawuthini nakubetha ndamyeka ndahamba xa ndisithi aphinde yandilandela ndalinda ndama waphinde wandibanda qomba soze kaloku mna ndiyeke umntu andibethe mna asoze besinawo nakutrenda ngoku like nakutrenda ngoku like I think for him I don't know for how long I think for a month hayi yaxoka two yayinto ye-2 days yayitrenda laa video leyo lekaphumeza leyatrenda amantombi asesikrandi anjani na ngokulwa kuthiwa alwela ama-boyfriend qonda bo yinyani ke nilwela abafana abanganihoyanga nonihoya mna zange ngalela umfana ke mna ke Yo guys, don't forget about this Eshesanga here, the sexiest man in South Africa, a chocolate no vanilla, a man with a master plan, sexy more than your girlfriend and your boyfriend on top of you. I'm gonna be shocked, don't be flip like a stat. I'm sexy more than your boyfriend, more than your girlfriend or whatever. I'm gonna be flip like a stat, guys. Don't forget you're watching Eshesanga and Friends episode. We're on episode ban there. Episode ban 15, 16.
Bese Barbara 16. Yeah, we are on episode 16 and I'm not alone. I'm with a guest. Sissy Papat. I'm gonna let her introduce herself. What's up, everybody? It's your girl, Machola Omhle 8. Sorry, but I'm not mic like you go. What's up, everybody? It's your girl, Machola Omhle 8. Yabo. Abanye ke bandazi ke ngusisipho nocephe. So yeah. So like, Fani zenu brazi fali. Azifani. Ikusala imnandi nje. Wazi ba nocephe. Hayibo like. Wazi ba Ingcono nocephe. nje yami uko like zikhona ifani ezinye. Ngiyabona ibed. Oh yes. Yo, we are sorry because my co-host is not here today. My co-host, Reb Holy. Shout out to Reb Holy, cameraman, George Ngapha. Don't forget this video is sponsored by Ocean Heavens, a local brand from Esgrand. If you want impahla zaka Ocean Heaven, you can DM Uzama Kuhle Kompe, and then you can nixoxa about into the price and stuff, which is it is a good brand. Iyafumaneka. Then if awufuna Uzama Kuhle ungasearcha ku Shopify, which is Ocean Heaven, ungafumana caps, then ezinye izinto. Do you know Ocean Heaven? Not. You don't know Ocean Heaven? Maybe local brand yaziyo lapha eKasa. Amen. So when you love wearing ezi brand eziphezulu sithenge mall and yaseKasa awuyihoyanga. Yeah. Amen. So kuphi like umuntu kwi-modeling obufila as if like they are forcing umodelisha ukumbona imodel uqomba no man ayonto yakho le. Hayi ke. Ukho sazangabikho. Sazangabikho. Sumoyika. Why are you scared of them? Whatever. Akekho. Naxa ukhona. Ibe model ezamchaza ndabazi abakhona. Which is futhi ngabachaza qapha it's fine. But it's fine. So what happened kula between you and your boyfriend? Don't nditshola naye ngokori. Andimazi lo wamgowelayo and stuff. Like into eyenzekayo like umjita indenzeliwe izifani ezidizi man. Yabo. So mna na decide bone like ndandimcenga and stuff ndinyamezele. Yabo ndi-understand. Yabo cause ndandimthanda. Yabo ndi-understand efane ndi-understand. Qha ke ngoku last year ndagoduka ngodek. Yabo. Qha ndava uba okay umjita ubhizi ndaqomba okay semaXhoseni sezangabi busy cause nam uba ibinguye benzawuba busy. Amen. So you understand alone. Yabo. Kaloku ndisemaXhoseni nenza uthini nam. Amen. Yabo ulapha yena. But qha umjita ndaba okay umjita ubhizi sezwe yabo ukufaka isezwe. Yabo. Eziphi ezwe? Abantwana kaloku. Yabo xa ukhona la ke. Okay ke. Like wayebhizi man. Bani umntana? Bani? Cado. Yabo ndiqomba like ubhizi ngumntana like odizi. Umntana man ufunda apha esikoleni. Qomba like isidima sam phantsi sanokho like lo mntana like. Yabo. And then ngoku nabo okay umjita kuthiwa akasajoli nam qha but ifowunini like siyathanda qomba okay into zithithi abana nzuzoya. Yabo. And then ndabuya ke this year around bekunini phaa ngoFebruwari because isikolo zandizivula. Ndabuya ngoFebruwari. Yabo. Umjita ke nyhani ke laa mini ndifika ngayo andambona ngengomso and then wazondibona. Nyhani ke bona umjita ndambona utshintshe notshintsha ngoku ayisenguye laa umjita ndimaziyo. Yabo undenzeliwe izifani ngoku yabo ubhizi nezo ezidizi. Yabo. Qomba okay nam andizibaphanda ndamyeka umjita ubone ndi-understand okay. Qha umjita qomba okay ndizambamba phaa mncinci khona umjita ke ngoku kwafikelela uba okay like ixesha like ubone xexheni uyohlala nomntu wakhe yabo stuff yabo izawuye. Qha ke mna ke qho xa imini isithi mandize ndithi ndibhizi. Yabo. Ndithi ndibhizi cause yena kaloku ebesitya abantwana and ke mna ke anotya into ebisitya abantwana kuloo dek. Abantwana yinto yayiva ke ngoku. Sithi bo. Awutywala. Like anotya like hayi suka. Yabo. So ngoku umjita emeni sibana wayi mna soloko ndibhizi ndibhizi oko. Ndabe ndimxelele mna ke ayibo ndithini ke ndiyeke le nto ndiyenzayo ndize kuwe leqa uncanca asoze. Yabo. And then ngoku asoze nangoku nje hayibo.
Yabo. Siphi apha? Yabo. Ndaxa. Xa ibikho ngxaki ke, ndani ke, ndathi ke ndaxoka mna ndeke mna ke, kwasizi-girls mos xa singafuni siyaxoka ngeento zethu zee-periods, yabo. Besiba hayi bo, iyaphela inyanga kwii-periods wena. Ndithi hayi ndiyazi kaloku nam, yabo. Kwabikho ngxaki. Hayi umJita ebhizi ke, ndahambe uba okay, uyafakisa qha sazi uba sambuza uba okay, hayi bo bathini khona ndamazi uzawuphika, yabo. So wavele Sayakhe wamyeka. ukuxoka nave ndamyeka. Yabo qha ndabona hayi jonga ubhizi nyhani ngoku and ndiyabona nam live, yabo. Ndabe ndimcenga umJita, qha umJita wathi uba hayi mani iway yethu mayiphele cause seyikhona iway ayenzileyo yena isirani. Ndeke mna ke hayi bo ndizoandastenda cause ndiqhele uandastenda mna, yabo. And nyhani ke ndiqhele uandastenda. Babesithi Ubu-understand ngabuzinyanzela. yabo, Ubu-understand. babesikangena kubana hayi bo njani na. Ndeke mna ke hayi bo uyayazi nje ndiqhele uandastenda. Babesithi umJita uba ha-a fethu andizukwazi cause le way ndiyenzileyo le inkulu. Bendiseke mna ke hayi bo yintoni na, yabo. And then ndabe ndimcenga, ndabe ndimfowunela ubone edropha nee-calls engandihoyi umJita. Akwabikho ngxaki ke. Babesikani uba umJita ubana uba ndingaza sihlale soyi-two, yabo, senze le nto siqhele uyenza akho ngxaki. Ndeke mna ke hayi uyanya kaloku. Intoni into engaso ndiyenze le uba Bajika ndityiwe nguwe ngcolile. mna. Le uba mna ndityiwe nguwe ndiyozityisa ngawe usugqiba uphinde ubuyele emntwini wakho, asoze, yabo. Babesithi hayi umJita hayi ke akho ngxaki ke, ndathi sure, yabo. Then ke hayi ke ndabe ndi-single ke, bona umJita ngoku emane enditeksta ngobone okay ikhona nomnye umJita ke sendibhizi nguye ke. UMJita emane enditeksta ngoku ndambona uba okay ubuya ngezi time, yabo. Qha ke mna ke ndingekho kuye ndingamphenduli ndiphendule phaa naphaa, yabo. Qha ke ngoku ndathi bekunini na? Ngoku bekukhe kwathanda unetha mos, yabo. This year. Apha around March, yabo. Qha ke mna ke ndime ndifaka inothi uba okay inose ityiwe ingqele inoba ityiwe limenemene le ndoda. Besithi khoze kum kaloku, yabo. Ndeke mna ke hayi bo ndizothini kuwe ngoku. Babesithi hayi bo uyayazi nje into esiqhele uyenza. Ndeke mna ke hayi ndaphuma kaloku kuwe. Besithi hayi bo ntoni asisipho na? Ndeke mna ke hayi bo ntoni, wathi hayi bendingaphumanga kuwe fe qha like bendithi kweyile way yakho caba oko ngoku andizutya ngoku, yabo. Ndeke mna ke hayi bo kwaba bantu kaloku bezawutyisa cause mna into engase ndenze le yoba le yoba ndizophinde ndizityise ngawe mna asoze, yabo. UMJita ke ngoku emane esiza qha ke mna ndingamhoyi ndive ndimkrobe nje mos ndihlala phezulu. Athi phuma ndilapha, ndiphume nyhani ndimbone uba okay ulapha qho ndiphinde ndingene ekhaya ndive ecambo, yabo. Andifowunele ndingayihoyi ke mna ke ifowuni ndithi hayi baba hayi fethu ndilele mna. Ahambe umJita hayi ke nyhani emane eqhubeka esiza ke, emane eqhubeka esiza. And then ngoku wadikwa ke ngoku hayi ke yile nto emane endicenga, yabo. So ya ke. So iyacacela umJita uba befuna uba yi-one. Hayi bo, kaloku like Bekenandaba ke yena umJita. UMJita is all about one thing. Manje ndangcolile yer. nathi So lo singcolile mJita nje. bukalubhizi naye njengoba lo waphelela phi yena? Because iyafana uba uye watshitha wena kaloku. Like ukhona kaloku lo. So which means lo owangoku ububhizi nguye. Ububhizi nguye. Ufike ngoku leka ke bibhizi nibe uncokola ne-ex yakho nibe nifletha yonke loo nto. Iyafana utshithile loku ufletha But flirting is bendingekenzi into nje cheating. like bendingekenzi into ibiyinto nje yasefowunini. Benifletha okusalayo ne-ex yakho. Hayi into ethethayo Iyathetha le yoba flirting okanye bathini. ndaxoka bras uba flirting is cheating. Hayi into yasefowunini. You can't flirt ne-ex Asikadibana yakho. asikathini into yasefowunini. It's cheating bra, that's Hayi bo cheating. njani na? Noba kanikadibani which is like niyadeyitha which Okusalayo is naye ebebhizi. alikafiki ixesha loba nithini nidibane, so which means wena you were basically cheating Bendizothini ke ne-ex ndinyamezele. yakho. Niyafletha nenza zonke that's cheating bra. Unokwazi uyicacisa ubutshitha wena which is you are busted. Hayi bo. Unokwazi Mangathi ndibe yi-busted. no, not you are busted like uba nje uba ubutshitha qha umjina akayazi yena which is uzawuyazi ngoku. Hayi sukani. Uyayazi intona yam. So xa yena uJohn umnye umjita wakho noJohn naye ngoku Lo nditshula naye ngoMatch. seyinto entsha mos at least at least shem akazukuwa lo mhlobo xa eyifumanayo. So i-modeling career yakho yaphela because ubumodela like what happened? Kwenzeka ntoni? Okanye bizinto ze-peer pressure or Like yayinto nje like ndanditraya phaa yabona ndizama yayingeyonto so ecala. iyafana uba biyi-peer pressure because ubona abanye abantu bemodela then you decided uba okay let me try imodeling. What happened? What was the story uba ufuna so wawutraya, what made you uba utraye imodeling? Like
Ewe kona ndandibona abantu bemodelisha and then Exactly, like peer pressure. bendingabona like bona bendibabona bokhe bemodelisha yabo. And then ngomama besiba nam mandingenele imodeli yabo Because because like because umzimba wam usislender. uyavuma yabo and Uyabona? ke nyhani ke uyavuma. Iwokhi Yabo. iyavuma yona. Iyavuma like qha like No, but umzimba yabo ne-work like ungasend everything. iyavuma yona yabo. But like yayinto nje man but ndiyabuyela kwimodeli ngoku because like khona umntu ondiphekayo yabo oyimodeli. Ubani okuphekayo? Tshomi yam. Ba ishumi yawo kwathi. Banathi Shabalala. Umazi. Sezingamazi mani mna sinapha ekhanya lethu. Andimazi. Uyinoko la mna. Xa ke ndaza iimodeli ziyakwazi ukuthi ziphekana kwimodeli ziphekana somewhere else. Ndayazi. Kudala Asiphekani somewhere else siyaphekana nina like. izimodeli benistika nodwa nina manisethi hayi ndiye epraktizini mama bethu 8 akabuyi nepraktizini 9 akabuyi bazothi hayi bendikuyipractice ungafonela ukhoji wam kanti niyazazi uba uphelele oyakhe. Hayibo. Zinto benizenza ezalo nina siyanazi. Ebebezenza. No nani nawe Hayibo. exactly Ndizenza you phi not into exactly you. epracticing eqanda. Benizenza nibuye ngo-10 ebusuku okanye ningabuyi. Hayi uba imeko itsho subuya Exactly my kaloku. point. Sena uyakhonfesinga uba bungabuyi. So ngoku abantu aba bemodela, how many titles do you have? Okanye okanye how many titles do you have? Titles zakho like i-search and everything, achievements. Nkabi nazo. So which is Like into yomoto iqale ndini kani? ndiqale kwakulast year. Yenzanga umodeli. Laa motisha nje kayi-2 ndayeka. Why chafa? Because why wachafa? Wabona eziba Ngxaki like nzima le nto okanye this thing is not mine or like ndandingena like mos bendimodelisha esikoleni yabo. Qha abantu ndimodelisha nabo mos qho xa kubakho ishow like kungena abantu dala bewina yabo abakhe banike aba bazange yabo so bendityhafisa loo nto. So wavela qomba no let me quit. But as long buya so since like into ze-model like apha esigrandi, how do you feel about le movement ikhoyo ngoku? Sindayo ingathi zipapho ngoku like into zemodel uyabona uba there's no movement. So how do you i-movement yemodeling esigrandi like uyabona mos uba akho nto enzekayo, akho bantu abasabalisayo ngemodeli ngoku imodeli asabaselekanga but ii-ways zemodeling ngabantu nje abaziphelela life wakhe but ngo-2024-5 abantu zabe baselekile but imodeli ngoko ndifilayo akho seta but I mean which is imodeli ungayithandi mos you're just doing it because azikho mos into 2009 modeling zii-pigeon whatever azikho ngoku aninandawo zomodela so you're supposed to be sad. You're supposed to be sad about uba uzamodela phi ngoku, ii-skills zakho uza-update njani, uzifumana njani ifan, how are going to vote for you, how are you going to get more opportunities. Khona ndifilayo right. Amen. Guys, I don't understand why ningafili into about your career. So ngoku since like ubumodela modela, so zange wafila as if like ngathi there is something off about 8 judges since wamodela kayi-2 and we feel as if no man 8 judges I think there is corruption. Suppose uba ndiwinile le ndawo suppose uba ndingunumber number ba nakhe ndanayo I know like suppose uba ndiwinile but like suppose uba like ndibiziwe like kwi-top 6 yabo. So umntu wayeyipractice for imodel yanguba bani na Cindy Cindy lazi kamna kaphi kamna forget igama lokhoji wakho emas funa first games grade 12 kanule emas
So who are your best models apha eStrand? Axola Ungayimixa nebe male and female. male and nayo. You don't have a male. Ukomusa doti umusa sohuma. How can you don't feel Angibazi. umusa sohuma umazi? There's no way about umusa sohuma. Umazi bra total at all. Umusa sohuma. Opolo. Ndiyaxoka. Hayibo serious. Cap uyaxoka awubazi opolo. Umusa sohuma. Hondo. Osibusiso lo umjida ethiwa nguNto nguZulu. Lo umnyama usiboniseni. Angimazi. Cap, I don't believe you. Hayi. Ololo. Hayi. Lo liyaxoka le. Hayibo serious angibazi nje na. Hayi, lo liyaxoka le soze. JP, yamamusa sohuma mama. How come amamusa sohuma? The best model in Strand. One of the best both. I think there's a history between. So because so the body model and no the note of Mars. Like especially Ondo, Ololo suppose a Mars because Ololo say mangolini. Nandi Mars. Lolo ila kama. How ya Mars, especially if nazakulo yombonyo domo. Basho yabazo so uma. Osibonise. Ngala magama kalo. Ngamaga uyabaza abantu apha. Okay, khona enye ujo list number 1. Noba ihambe ingena order. Your best models in Strand. Liwan. Ngaqola xa. Hayibo. Anibava nje ngithini ke. Bro, so which means when I focus on the model, we are not like into really model, but we are yenza because of what? Peer pressure. Of what? Eka ndiyoyanga ngoku. Why? What's the reason? Nayo but ndiyoyanga. Yeah, you can say your name, but are you young? I'm sure there's a reason behind. When I started saying, I'm going to go to the younger in the Chile, but I call reason. I want to think and Ben I got a knife. Okay. So, beside your modeling career, KP any career that is second option or first option or third option. Baleka. Amen. I wanna go to Palaban shocked. Then if like your first option the career kubaleka, then why don't you run instead of doing modern? Zininzi academy apha eStrand zabantu ababalekayo. Like Phone yakho engathi ngiyomjolo enye nenye ayiweyanga, we don't research about into ufuna uzenza. Nizi academy zabantu ababalekayo apha enweni bayapractice abantu ko-Shell, see people abapractice ukubaleka ko-Strand. There's academy zabantu ukubaleka nabo bayabaleka. balekela umahali ngase nibalekela into yakhoyo. Like yonke into kwi-modeling ubalekela ntoni? I-search. You don't get paid mas. But like ngase like ndizakuba xa ndibalekayo like up around ekhaya sibo ibe khona nendawo like ekuzoyobalekwa kuyo. Ndibalekele nje. Azikho JP. Anzazi kaloku mna. Zanzi kanje you don't research about le nto ufuna uyenza. Vele uyaka i-modeling qha ka u-research noba ngoba abantu ababaleka eStrand osibaninzi nje abantu ababaleka eStrand. Yo, there's a lot. Kuhamba nentombazana eStrand akabalekela ezwezendo imarathon. Ubaleka ngqola way 100 meters zonke izanto. Ubaleka zona lamntana lo. Usabaleka amahle phapha. Ngaqonda ngaqonda sabaleka lo. Ukhona no X. Abaninzi babaleka eStrand. Baninzi. People bayabaleka 100 meter.
abanye kwi-30 andani ukhona u-30 na nakubaleka abantu mhlawumbe no-200 ukhona andiqondi ukhona u-200 ukhona ungazendawo nto yafuneka uboleka u-200 uma ungena isitem esingakanani leyo angalidila ndifika ku-10 naku-5 ungabe sendikhathele mna into ngepha enye eyesithathu netball. bro you don't even play netball like Hayi babe ndidlala nje na. wayekela nto because of modeling Netball like ndayiyeka since ndafika high school yabo cause ayikho serious le yalapha esikoleni. so what if kwezi options zakho maybe like ubaleka ne-netball italent yakho iphanda and you chose le what if Sure. what if you chose like the wrong path instead of choosing le yakho Why you go back and zame izobaleka or ndiyafuna go back kona netball? There's a lot of teams. I see like abantu wesifront like they are getting opportunities kwi-netball ziyavela i-scout and abantu bayakhetha bajala kwi-professional amakhetha kwesikranti kwi-professional ko-Johannesburg badlala i-netball phaa okanye awuziboni zoyi ndiyazibona. mhlawumbe what if phaa in-netball mhlawumbe that's your like your gift, like your best gift. What if you never know do it like kunozomjolo wena like do you prefer umjita onemali ngathi chill do you prefer umjita onemali umjita mhlawumbe uchuthi umjita ungade uprefer umjita mhlawumbe ayikho tune but unqabanswim okanye umjita one-love umjita akanazo zonke into akanamali akanqabanswim ayikho tune but une-love okanye umjita who is good in bed Like kule love yakhe like kuyabukeka na like unje like normal njengathi yeah let me see hayi kufiya unelove na une-love ukhomje une-love bakhona qha like banqabile but bakhona bona ayikho une-love ukhona ba lo wami adlali yabo hayi bona ngokunje na unayo ifime base lo wakho nganayo kana bapho bond iyancoma namantombazana sokuthi hayi awuyazi hayi bona ngokunje na cause like awuyazi ndiyayazi uphi yena ngoze speak ukwakhe umazela yabo kwakhe how do you know for sure like now maybe if like I was dating for sure umuntu ngokucima like hayi noba hayi ndikwami wacimba eJP ukwakhe ngokucimba hayi ukwabo umjita ukwakhe kanti yabo siphi as you speak now wena how do you know about umuntu wakho kwakhe how do you know about uhlele nabani how do you know about uhlele nabani ayithi Mthembile. kusalayo ngithembile guys nini hamba nethemba nina I don't trust no wangibe noma I don't trust amantombazana njani amantombazana wrong brothers not sonke nonke ubani akumehluko nize cheaters the nonke right mna how do you know about right kuhle like zange wachita akho nto zange wayenza akho nto kayenza phuma ecaleni ugqibothi ewe ngalena kaloku bayimeko letha bayimeko itsho kaloku asoze kaloku anonyamezeli nawe mos nawe babundimi kaloku no bengazufletha mna nomjita Sen bengazufletha mna nomjita mna ndibe ndikwi-relationship azofletha nentombazana amakaqanga because ba nentombazana bekwi-relationship when I flirting nomjita ube kwintoni kwi-relationship ufletha nantoni ne-ex yakho which is just cheating which is like
Sas like nandi okusalayo wayisithi xa isiza yena baya magodu. Wasilayo. Bengayi. Belinqola sexual. Hayibo. Ade afuna ukuza which is uyikhona lokumthembisa yona. Hayibo. Kwalada ebezocela kalokhu because yazazi into zami na umjida if like nidinga like sexual hlamali umjida ntoni hayi manzi uphula apha for sure nawe usithi kanje okay ke. Sakubhanqa kalokho uzindikile ndithi okay yafamba apha nanzukuhoya mna. Sizalo nje Remember la muntu mos which is uzawuza la which is bufleta naye sexual for sure ikhona belinqola sexual. Xa kusinje kwathina girls. For sure umjida wakhe besithi nqola ngento za sexual entertain. That's why bese kanje okay nizoza ke time lezokulanda ukuthi okay ke. Because okay these days awunishiba uminisha ntoni. Awanda xoka. Kuselayo. Okay, awumanje umuntu uthi umuntu uthi ewe okanye hayi. Uzobona okay kanti hayi. Uzoza okay kanakezi. Uzeke okay andasazakezi. So yes iyafanga uflame. Umuntu bomba intombazana I love intombazana na specific enough because the specific abe specific uthi uba andizuza. Eva mhlawumbe ndiza uthi andifuni ke. Qobile. Hayibo bendisitsho nje like naye ungqibile. Wathi if awufuni ungqibile it's fine. I understand but if kanje ndikanje uze okay ndizobona I come on dude ayibo. Andifuni iyafana ngathi andifuni nathena ungayiceli yitsho uba andifuni especially if you are dating. Intombazana iyadate mhlawumbe yitsho uba efonini andifuni like besingekajuli kalokhu like besisayizama uthe you dating dating nomjida subhuda manje ukomnje lo ububhizi ngayo kaloku besingekho busy lando besisayizama kaloku yabo qha ke sayibona okay bendivumile mina but like into like andazi banze ibe kanjani ke but like into like bisaqala like asinovele kanti vende kuvume then siqise nisiza ngo yebo sekiwana ngo wena determined don't hayibo like hayibo like ndiyaxolela kalokho like kule ngqondo kuyo wena like ufuna ukususa kule njani ithayelo zomchitho thina not into zento how did it around kwinto zento zokuthi hayi guys umxhosa nawe umxhosa abexhosa bakho kadidi wa lesoza sifike njani wezento we speak about cheating jiki into zomjwa akhona libize igama ngaka weza khona man akhona libize igama nina guys I don't understand right so uzathi ukhe umjito njani one love you don't mind a person because you have a bathanga nabine love anxibe dizinto hayibo like normal clothes bright lo unxiba normal because as a person must also fase uswenge oko like as long ba clean I can sawuvana train which is which is train so ngoba ke yabona anxibe ngamantombazana estrand angeke kwezonto ba umjida ongachayiyo ongaseliyo into nje ikaka nje yomjida. I don't know. Pop now, okay, now you are one of them. Kaso zuchu ba you are one of them. Ayibona, anseli anchayi nje na. The right ngihlale ekhaya. I don't believe you. Hey yo, ladies and gentlemen, don't forget you are watching. Or there's something of your ted. Only address to someone. Someone akoma address. Klam konde elapha. Angabelwa ufuna address ba iphone. Yangikhayela whatever dadlala guys mina ayi podcast yo kube feelings ababaqikhelayo lela ba ngabana abantu bacinga like into drama like ayende drama le serious people you need to come here bathethe bakhupha imbilini yabo ba how do they feel guys you need to come here nikhupha imbilini yenu nokuthi uba nizogezela abanye abantwana please sisipho la nje usenza sigeze apha anenza ngani mna I'm just asking you ba siyathetha hayi abantu abayicingi lonto abantu bacinga like siscript ingxaki abantu bacinga like ndibhale into phansi ba okay wena uzothi nakanje kanti I didn't write anything umuntu ndiyambuza qha kuba njengawe ndikubuzile uba khona nje into ozayithetha like there is something khona ndinike iscript ngathi uzothi nakanje uzake my point ikubuzile qaba khona ufuna ithetha but mhlambe your relationship or something or whatever
I know what you yeah, icon and don't. I'm like, oh, okay, cool. But anyway, don't forget you're watching Shesanga and Friends podcast episode 16. Don't forget to share, subscribe, like, comment, and subscribe, guys, man. Please, man. Subscribe, man. Tis your man. You, yeah. Tis your man, Shesanga and Friends. It is your. Yeah, it is Ejasanga here, the success man is crying, the chocolate no vanilla. I met with the masterpiece, sexy more than your girlfriend and your boyfriend on top of you. Bangu social. Ku Facebook Sisipho Noqephe, then ku TikTok Majola Omhle 8. Don't forget to follow her if you are interested kuyo or chamekile or whatever, I don't care. Ngam DM boyfriend yakhe I so strong apha ayimanga forever. Noma be strong according me forever in emhlabeni umuntu uyamuva guys. Maybe now ngam remove, you never know. And akaphikisi nayo which is inyani uyayazi ba boyfriend yakhe ayohlala pha. Ayohlala akasosa noma kulele which is ukhona ubudika afletha naye ku inbox ayazi ubani. Exactly my point. Umuntu ojola naye ayingumuntu ohleli pha forever. Wanda talk. So noma kunini guys elifini. Xa ligqumthi lo better namapha gone. Sweet. Hayi anothi. Even a boyfriend now the gqintomazana apha akabani gone. Yashoka. No. Uzathi uzomhlasela. Ubani? Hayi simhlasela phatha. Then wathi liyaxoka. Ngolo uzayenza mos. So even akaxoki. So nje la ifuna move on ngale gqintomazana ngo. Then gone. Adlala manje ungagubi guys. Don't forget to subscribe, comment, share. Thank you. Utipa kanjani kumnandi kungekapheli. Utipa kanjani kumnandi kungekapheli. Hayibo wena. Bana sana wena.